nervyoso. So, pipili, pastok to, pastok. Kung ano yung mapili nila, yun yung gagawin. Alright, alright. Okay, una. Kanta o sayaw? Kanta. Sayaw, sayaw. Sayaw, sige. Dahil napili nila, gagawin ninyo. Sino yung kanta? Kanta, kanta. Umay, dali ra. Bisa ano? 5 seconds na, ano? Sayaw, sayaw. Ice cream yan. Ice cream good. Ice cream yan. Ice cream good. Alright, okay. Number 2. Magpasiksi, magpagwapo. Pasiksi. Pasiksi. Guwapo. Sabi mo na, sabi mo na. Magpagwapo. Okay, nataray. 1, 2, 3, go. Pagwapo. Nawayog nawa. Pagwapo. Nawayog nawa. Pagwapo. Nawayog nawa. Magpasiksi, magpasiksi. Otro. Next. Sampal o sabunot? Sampal. Otro. Sabunot o sampal? Sampal. Kasi yun na. Spake. Sinsa na ka una. Sampal. Hindi ra. Sabunot. Nose to nose, pisngi to pisngi. Pisngi. Sabi yun na. Ako. Umay mo. Pisngi. Pisngi ka mo. Pisngi ka mo. Pisngi. Uy, pisngi, dili. Pisngi ba? No, nose to nose. Nose to nose. Agtang mo na doon ito. Nose to nose. Agtang. Ay, sadya ka. Nose to nose. Pitik sa ilong, pitik sa tenga. Pitik sa tinga. Nandiyan, pitik sa tenga. Pitik sa tenga. Ikaw lang. Yamay go. Pitik sa ilong. Ikaw ni Billy. Okay, next. Kiss sa neck o kiss sa kilikili? Kiss sa neck. Sino na? Ako. Nick, ako lang. Okay, sa neck. Kiss ikaw. Sila. Aslong. Otro. Aslong. Ay, bata. Otro. Ay. Otro. Sige. Limonsito o sino? Si Mayo na. Unta dala. Alkansi, unta. Si Magrito. Unta. Tanaw dito, tanaw. Ayang mata. Okay na. Sili. Tadwa ka buok. Sara. Masa. Okay, next. Kagat labi, beautiful eyes. Beautiful eyes. Kagat ko na. Sige na. Beautiful eyes. 1, 2, 3, go. Kagat labi. Last. Kiss sa lips o kiss sa forehead? Kiss sa forehead. Kiss sa lips. Oh my God, kiss ka man din. Ay, dawa. Okay. Smack. Kiss sa lips. Lips tala, dili. Dili, yung anikis mo kayo na Dili, lips tala. Smack la. Ay, okay na. So, maraming salamat mga toyo. Yun lang, bye-bye.